Koktwi salphungo khoroksa nukhungni hamjwkni mang kwthwi kwlaijak mankha sakni tongthai nok bwskango. Patimung Amtwlwi thanani Rani Khamar Jorjoria amchaio. Patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwikha Amtwlwi thanani police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha Sento Sarkar mungwi khoroksa borokni nok nukhung salbrumno kisa kereng wnglaimani hinwi. Abo hai kheno chasal horobo bihik bwsaini bisingo wnglaikha walai suklai. Paithago koktwi sal aichugo amchaini lukurok Sento Sarkarni bihik Aduri Sarkarni mang kwthwi kwlaijak mankha borokni tongthai nok bwskango. Aboni yagulo amchaini lukurok koktwma rohorkha Amtwlwi thanani police rokno. Koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwikha police. Asolo abo hai khe mang kwthwi kwlaijak nugwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. কতদিন ধরে তারা কি প্রায় সময় ঝামেলা চলতো বাড়ি ঘরে? মানে বিয়ার পরে থেকে আছে না, নির্যাতন করে মেয়েটার উপরে, আমার পিসি আর কি। তো আমরা মানে আমাদের বাড়িতে মানে যতবারই যায় এতবারই কয়, আমার এমনি পিটছে, এমনি পিটছে। মানে কোনো সময় মানে নালিশ ছাড়া শুনলাম না যে আমার পিটে না। আর এসে ড্রিঙ্ক, মদে গাঁজা এক লগে খা, মদও খা, গাঁজাও খা। আমরা বাড়িতে আসলাম, মামার বাড়িতে গেছিলাম, সকালে খবর আছে, কইছে তোর পিসিরে মাইরা ফারাই রেখেছে তোরা। তো আমরা এমন দেখছি আর কি। এখন আপনারা, তোমরা কি চাইতেছো এখন? আমরা স্যার এটা সঠিক বিচার চাইতেছি, হে যে ভুলটা করছে, হ্যাঁ আমরা চাইতেছি হ্যাঁ যাতে ন্যায্য বিচার হোক, হ্যাঁ যে কাজটা করছে হ্যাঁ শাস্তি চাই আমরা, আর কিছু না। হ্যাঁ, পরিবারের লোকজন কে কে আছে এই বাড়িতে? পরিবারের লোকজন, ছোট ভাই আছে, ছোট ভাইয়ের বউ আছে, বাবা আছে। তারা দেখছেন এই বিষয়টা? তারা তো কইতেছে, তারা কইতেছে, তারা রাত্রে বাড়িতে আসলো না, তারা রাত্রে পূজাত গেছিল, পূজার থেকে আইতে রাইত হইছে, তারা দেখছে না। আমরা চাইতেছি তারারে সবাই মিলে তারা জিজ্ঞাসা করা হোক, তারা আসলটা কোনটা কথা কিতা, তারা কইতো। তোমার পিসুর নাম কি? আমার পিসুর নাম সেন্টু, দেবনাথ সেন্টু সরকার। Paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Hapania sakham nogo. Amchaini lukurokni khakamung bwsai Sentu Sarkarno mwtharkana hwnwi. Aboni yagulo police bwsai Sentu Sarkarno arrest khlaiwi twlangwi thangkha thanao. Abo hai kheno patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.